מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף ל' עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף כ"ט עמוד ב' די לעצטע שורה. געשטאנען די משנה, אמרו לו אחד יבנה ואחד כל מקום שיש בו בית דין. חכמים ענטפערן צוריק און זיי זאגן צו רב אלעזר, דו רב אלעזר וועסטו זאגן אז דער רבי יוחנן בן זכאי וואס האט געמאכט א שפעציעלע תקנה, זאלסטו וויסן אפילו ווען ראש השנה געפאלט אויף שבת דארף מען בלאזן, האסטו געוואלט זאגן דאס איז נאר אין יבנה, דארט מיט די גרויסע בית דין געזעסן, מה שאין כן סתם אנדערע בתי דינים, דארטן בלאזט מען נישט. אויף דעם זאגן חכמים ניין, זאלסטו וויסן, אמרו לו אחד יבנה ואחד כל מקום שיש בו בית דין. די תקנה איז נישט נאר געווען אויפן בית דין הגדול, נאר יעדע פלאץ וואס איז דא א בית דין האט מען געבלאזן דארטן ראש השנה וואס איז געפאלן אויף שבת. אמר רב הונא, זאגט רב הונא, ואם בית דין. ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען, האט די גמרא געזאגט אזוי, תקנת רבי יוחנן בן זכאי איז געווען אז בית דין זיי זאלען בלאזן, אבער א יחיד ער האט נישט וואס צו בלאזן בכלל, א יחיד דארף נישט בלאזן ווען עס קומט צו ראש השנה וואס געפאלט אויף שבת, בית דין זיי דארפן בלאזן, דער יחיד דארף נישט בלאזן. קומט רב הונא זאגט רב הונא, ניין, זאלסטו וויסן דער יחיד דארף אויכעט בלאזן, אבער מיט איין תקנה, ועם בית דין. ס'מוז זיין ועם בית דין. פרעגט די גמרא א מינוט, מאי ועם בית דין? וואס איז די תקנה? וואס לייגסטו מיר צו דא, די יחיד דארף בלאזן, אבער ועם בית דין? זאגט די גמרא, ס'מיינט צו זאגן בפני בית דין, לאפוקי שלא בפני בית דין דלא. זאגט רב הונא, זאלסטו וויסן, די יחיד דו האסט אויך א חיוב, ס'קומט ראש השנה, ס'געפאלט אויף שבת, דארפסטו ווייטער הערן תקיעת שופר. נאר וואס, גיי נישט בלאזן ביי דיר אינדערהיים ווי א נארמאלע יאר, א נארמאלע יאר פאלט עס אויף א זונטאג, אויף א מאנטאג, אינמיטן די וואך, גייסטו בלאזן ווי עס זאל נאר זיין, ביי דיך אינדערהיים, אין בית מדרש, אין בית דין, דו קענסט טון וואס דו ווילסט. דעם שבת, ראש השנה, דו קענסט נישט בלאזן ווי דו ווילסט, איך וויל זאלסט גיין אין בית דין, אדער הער פון זיי דארטן די תקיעה, אדער גיי דו בלאזן, אבער ווען דו בלאזט, גיי אריין אין בית דין, דארטן זאלסטו בלאזן. פארוואס? ווייל איך האב מורא שמא יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים. עסטו נעמען דיין אייגענע שופר, און איך וועל דיר זאגן דו קענסט בלאזן ביי דיר אינדערהיים, עסטו גיין לויפן צו דיין רעבן, לערן מיך אויס, ווי דארף מען בלאזן, וואס דארף איך טון? איז פארדעם זאג איך דיר ניין. דעם יאר אז ס'פאלט אויף שבת איז דא אנדערע הלכות. גיי נישט בלאזן ביי דיר אינדערהיים. איי פארוואס נישט? א נארמאלע יאר בלאז איך יא אינדערהיים. די תירוץ איז ווייל איך האב מורא שמא יעבירנו. איז מיט דעם וואס איך שיק דיך צו בית דין, עסטו דיך כאפן, פארוואס שיקט מען מיר צו בית דין? פארוואס מוז איך לויפן אהין? תירוץ איז, ווייל איך האב מורא שמא יעבירנו. עסטו דיך כאפן, אה, איך דארף אכטונג געבן נישט צו מיטנעמען מיין שופר. איז דורך דעם וועט נישט אויסקומען קיין תקלה, אזוי קענסטו הערן, אזוי קענסטו בלאזן אויף ראש השנה וואס געפאלט אויף שבת. מתיב רבא, פרעגט רבא אזא שאלה, דו קומסט מיר זאגן א מורא'דיגע יסוד, אז ווען איך גיי בלאזן אויף שבת, מוז איך גיין אין בית דין און דארט מוז איך הערן מיין שופר, דארט מוז איך בלאזן מיין שופר. פרעגט רבא אזא שאלה, ועוד זאת היתה ירושלים יתירה על יבנה. לכאורה די משנה זאגט אונז א אינטערעסאנטע זאך, ועוד זאת. נארמאל די לשון ועוד זאת מיינט, איך האב שוין איין חילוק צווישן ירושלים מיט יבנה, ועוד זאת כ'וועל דיר צולייגן נאך איין זאך. פרעגט די גמרא וואס איז די ערשטע זאך, די ערשטע חילוק צווישן יבנה מיט ירושלים? מאי ועוד זאת? אילימא וועסטו זאגן כדקתני. אפשר וועסטו מיר זאגן ניין ניין ניין, דא רעדט נישט צוויי חילוקים, ס'איז דא איין חילוק צווישן ירושלים מיט יבנה, כדקתני, א פשוט'ע חילוק. ירושלים שטעט ארום דארט האט מען אויך געבלאזן, מה שאין כן יבנה, די שטאט יבנה וואס איז אין ארץ ישראל, דארט האט מען נאר געבלאזן, דארט אין יענע שטאט, ארום און ארום דארט האט מען נישט געבלאזן, און דאס איז די איינציגסטע חילוק צווישן ירושלים מיט יבנה. און אויף דעם זאגט די גמרא, וויאזוי, זאת מיבעי ליה, די לשון וואלט געדארפט זיין, זאת, דאס איז די חילוק צווישן ירושלים מיט יבנה, ירושלים affect די שטעט ארום און ארום, יבנה affect נישט די שטעט ארום און ארום. אבער יעצט וואס ס'שטייט ועוד זאת, פשט ס'איז דא איין זאך וואס איז געווען פארדעם, ס'איז דא איין חילוק, ועוד זאת אויף דעם לייגט ער צו נאך א חילוק. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס איז געווען די ערשטע חילוק צווישן ירושלים מיט יבנה? פרובירט די גמרא צו זאגן, אלא דבירושלים תוקעין יחידין, וביבנה אין תוקעין יחידין. ווילסטו מיר זאגן, okay, די חילוק איז נאך א חילוק, אז אין ירושלים האבן יחידים אויך געבלאזן, ס'איז דאס נישט די חידוש פון רב הונא אז יחידים בלאזן, נאר אין ירושלים האט מען געבלאזן יחידים, מה שאין כן אין יבנה דארט האבן יחידים נישט געבלאזן, לאמיר זאגן דאס איז די חילוק. ועוד זאת, און אויף דעם לייגט ער צו נאך א זאך, ירושלים affect אויך די שטעט ארום און ארום, מה שאין כן יבנה עפעקט נישט די שטעט ארום און ארום. אפשר דאס איז פשט אין די משנה? זאג איך דיר אזוי, ווילסטו מיר זאגן אלא דבירושלים תוקעין יחידין וביבנה אין תוקעין יחידין? פרעג איך דיר דאס אמת? וביבנה אין תוקעין יחידין? אין יבנה האבן יחידים טאקע נישט געבלאזן? איז דאס טאקע אמת? והא כי אתא רבי יצחק בר יוסף אמר, ווען רבי יצחק בר יוסף איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל האט ער דערציילט, כ'וועל ענק דערציילן בני בבל וואס האט זיך געטון אין ארץ ישראל, ס'איז געווען א שטאט יבנה דארטן, וכי מסיים שליחא דציבורא תקיעה ביבנה, ווען דער שליח ציבור האט געענדיגט זיין תקיעה אין יבנה, לא שמע איניש קל עניא מקל תקיעיה דיחידאה. געווען אזוי סאך יחידים וואס האבן שפעטער נאכאמאל געבלאזן, זיי האבן פארפאסט דאס וואס איז געווען בציבור, זיי האבן נישט קלאר געהערט, צו זיי האבן נישט געהערט, האבן זיי נאכאמאל געבלאזן אליין. עס איז געווען אזא שטארקע קול השופר, אפילו די אייגענע אויערן מ'האט שוין גארנישט געקענט הערן, אלעס וואס מ'האט געהערט איז נאר געווען א קול שופר. זעה איך דא קלאר פון דעם מימרא אז אין יבנה זיכער האבן יחידים יא געהאט געבלאזן, און נישט סתם געבלאזן, אזוי שטארק געבלאזן אז מ'האט זיך שוין קוים געקענט הערן. איז זעהסטו דאך קלאר אז אין יבנה האט מען יא געבלאזן. איז ווען די משנה זאגט מיר אז ס'איז דא א ערשטע חילוק וואס דאס שטייט נישט אין די משנה, איז דאס צווישן ירושלים און יבנה, קען דאס נישט זיין אז אין ירושלים האבן יחידים געבלאזן און אין יבנה האבן יחידים נישט געבלאזן, ווייל דו זעסט זייער קלאר פון די מימרא פון רבי יצחק אז קלאר אז אפילו אין יבנה האבן יחידים אויך געבלאזן. אלא מאי מוז איך פארשטיין ווייטער, ווען די משנה איז געקומען זאגן ועוד זאת, ס'דא נאך א חילוק, וואס איז די ערשטע חילוק אז דו לייגסט מיר צו א צווייטע וואס איז נאך א חילוק? אלא וועסטו מיר זאגן, אלא לאו, דבירושלים תוקעין בין בזמן בית דין ובין שלא בזמן בית דין, אפשר לאמיר זאגן די חילוק איז אז אין ירושלים האסטו געקענט בלאזן ווען דו ווילסט, בזמן בית דין, די ערשטע זעקס שעה פונעם טאג, שלא בזמן בית דין, סוף טאג, דאס הייסט האסט זיך נישט געדארפט צושטעלן צו בית דין בכלל, די צייט וואס דו האסט געבלאזן קענסטו בלאזן ווען דו ווילסט, מה שאין כן ביבנה, בזמן בית דין אין, שלא בזמן בית דין לא. אין יבנה איז געווען אביסל מער חמור'דיג, מ'האט געמאכט א תקנה אז ס'מוז זיין בזמן בית דין. דאס איז געווען די חילוק. און ועוד זאת, נאך א חילוק, ירושלים עפעקט שטעט ארום און ארום, יבנה עפעקט נישט שטעט ארום און ארום. אפשר דאס איז פשט אין די משנה. און לאמיר דאס אננעמען פאר א מינוט. קען איך דאך אבער מדייק זיין אז הא בזמן בית דין, ווילאנג מ'האט יא געהאלטן בזמן בית דין, מיהא תוקעין אפילו שלא בפני בית דין. לכאורה דארטן האט מען געבלאזן אפילו שלא בפני בית דין. די איינציגסטע הקפדה וואס איך האב אויף דיר, זאלסטו וויסן ס'מוז זיין אויפן צייט וואס בית דין זיצט. און דאס וועט זיין דעם מיט דעם וואס דו וועסט געדענקן אכטונג צו געבן. אבער אכטונג צו געבן אז איך זאל אריינגיין אין בית דין, אזוי ווי רב הונא האט געוואלט זאגן, לכאורה דאס דארף מען נישט. און אויב אזוי לכאורה דאך א קשיא אויף רב הונא. דו רב הונא האסט מיר געוואלט קומען אויפקומען און זאגן איך מוז בפועל אריינגיין אין בית דין דארטן בלאזן, דארט הערן מיין שופר. ווען דא זעה איך קלאר אז נישט אזוי. און די איינציגסטע הקפדה וואס איך האב איז די צייט, זיצט יעצט בית דין אדער זיצט בית דין נישט, אבער ווי איך טו עס, דאס איז נישט געווען די הקפדה. און אויב אזוי איז דאך א קשיא אויף רב הונא. זאגט די גמרא לא. דאילו בירושלים תוקעין בין בפני בית דין בין שלא בפני בית דין, וביבנה בפני בית דין אין שלא בפני בית דין לא. זאגט די גמרא ניין, האסט פאלש. זאלסטו וויסן נישט דאס איז געווען די ערשטע חילוק. די ערשטע חילוק וואס די משנה זאגט מיר איז, ווי קען איך בלאזן? זאלסטו וויסן אין ירושלים קענסטו בלאזן ווי דו ווילסט, קענסט בלאזן אינדערהיים, קענסט בלאזן אין בית דין. מה שאין כן אין יבנה האט מען געמאכט א שפעציעלע תקנה, כדי זאלסט נישט געדענקן, גיי נישט טראגן, האט מען געמאכט א שפעציעלע תקנה, מען זאגט דיר רבי איד, גיי אריין אין בית דין דארטן מוזטו בלאזן, און דאס איז ממש אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. דער פני יהושע וואונדערט זיך שוין, וואס איז מיטן שמא יעבירנו ירושלים? על כל פנים אבער דאס זאל זיין א קשיא פאר רב הונא, דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל ווייטער זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך בין מקפיד אז דו ביסט נישט אין ירושלים, דו ביסט אין א צווייטע פלאץ, בין איך מקפיד אויף דיר, רבי איד גיי אריין אין בית המ, גיי אריין אין בית דין, דארטן זאלסטו בלאזן. פארוואס? ווייל טאמער נישט וועסטו פארגעסן און דו וועסט גיין טראגן. דאס איז ממש וואס רב הונא זאגט. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסט וויסן ועוד זאת, איך האב נאך א זאך א חילוק. ירושלים עפעקט שטעט ארום און ארום, זיי האבן אויך געטון אזוי, מה שאין כן יבנה איז אנדערש, יבנה דווקא אבער נישט אנדערע פלעצער, ס'עפעקט נישט שטעט ארום און ארום. און דאס איז געווען די חילוק וואס די משנה זאגט אונז. זאגט די גמרא ווייטער, איכא דמתני להא דרב הונא אהא דכתיב. ס'דא אנדערע וואס זאגן די גאנצע מימרא פון רב הונא רעדט זיך נישט פון ראש השנה וואס פאלט אויף שבת, רעדט פון א צווייטע זאך אינגאנצן, רעדט פון א יאר פון יובל. אזוי ווי מיר ווייסן, די תורה זאגט אונז ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארצכם, די תורה זאגט אונז די פופציגסטע יאר קומט יום כיפור האסטו א מצוה צו גיין בלאזן שופר, ביום הכיפורים תעבירו שופר בכל ארצכם. איז לאמיר אנקוקן דעם פסוק א מינוט, דער פסוק זאגט אונז והעברת שופר תרועה בחודש השביעי בעשור לחודש ביום הכיפורים, לכאורה פון דעם פסוק פארשטיי איך וואס איך דארף טון, איך דארף ארויסנעמען א שופר און איך מוז בלאזן, און דער ציווי גייט אויף בית דין. זאגט מיר דער פסוק ווייטער, תעבירו שופר בכל ארצכם, נישט נאר בית דין, נאר בכל ארצכם, מלמד שכל יחיד ויחיד חייב לתקוע, זאלסטו וויסן אז יעדער יחיד, קומט יובל, קומט יום כיפור, מוז יעדער יחיד גיין בלאזן דעם שופר. און אויף דעם קומט יעצט רב הונא, אמר רב הונא, אויף דעם זאגט רב הונא, די שופר וואס דו גייסט בלאזן יום כיפור, אוודאי דעם יובל יאר, ועם בית דין, ס'מוז זיין ועם בית דין, מאי ועם בית דין? וואס מיינט דער ועם בית דין? בזמן בית דין, דו מוזט גיין אויפן צייט וואס בית דין זיצט, קודם חצות, א גאנץ יאר יעדעס מאל קומט א יום כיפור, אייביג ווען ס'איז דא דעם יובל מוז איך גיין בלאזן, אבער איין תקנה האב איך אויף דיך, איין זאך זאלסטו אכטונג געבן, ס'מוז זיין בזמן בית דין, איך connect דעם שופר בלאזן פונעם יחיד צו בית דין, אזוי ווי די פסוק לייגט עס צוזאמען, און איך וויל דו זאלסט טאקע בלאזן ווייל די תורה זאגט מיר אויף בכל ארצכם, יעדער איינער האט א חיוב צו גיין בלאזן, אבער זאלסטו וויסן ס'מוז זיין די צייט וואס בית דין זיצט. לאפוקי שלא בזמן בית דין דלא. ווארט איך וויל זאלסט געדענקן, געב אכטונג גיי נישט טראגן א שופר, פאר דעם לייג איך א שפעציעלע תקנה אויף דיר זאלסטו וויסן, דו קענסט בלאזן, און דו זאלסט בלאזן, איבעראל זאלסטו בלאזן. אבער איין זאך, קוק אויפן זייגער, ס'מוז זיין בזמן בית דין. אז בית דין זיצט, מ'האלט די ערשטע זעקס שעה פונעם טאג, דעמאלטס קענסטו בלאזן, נאכדעם קענסטו שוין מער נישט בלאזן. און אויף דעם פרעגט די גמרא מתיב רבא, קומט רבא מיט א קשיא, תקיעת ראש השנה ויובל דוחה את השבת בגבולין איש וביתו. די ברייתא זאגט אונז אז די תקיעה פון ראש השנה, וואס דאס איז נישט אזוי וויכטיג פאר די מינוט, ויובל, די פופציגסטע יאר אויף יום כיפור יובל, זאלסטו וויסן ס'איז דוחה את השבת בגבולין איש וביתו. לאמיר דא פארשטיין א מינוט. מאי איש וביתו? וואס לייגסטו מיר דערצו דא די איש וביתו? אילימא איש ואשתו, ווילסטו מיר זאגן א מאן מיט זיין פרוי יעדער איינער מוז בלאזן שופר, יעדער איינער האט א מצוה פון שופר. פרעג איך דיר איתתא מי מיחייב? א פרוי זי האט עפעס א חיוב? פארוואס נישט? והא מצוות עשה שהזמן גרמא היא, דאס איז דאך א מצוות עשה שהזמן גרמא, וכל מצוות עשה שהזמן גרמא נשים פטורות, איז זי דאך פטור. עס קען נישט זיין ווען דו זאגסט מיר דא, זאלסט וויסן איש וביתו יעדער איינער האט א חיוב צו גיין בלאזן, קומסטו מיר זאגן די פרוי זי מוז אויך בלאזן. אוודאי נישט, זי דארף נישט בלאזן. אלא לאו איש בביתו. נאר וואס, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, איש בביתו, יעדער אין זיין שטוב קען ער בלאזן, און דו געבסט מיר נישט קיין צייט, ואפילו שלא בזמן בית דין, לכאורה אפילו שלא בזמן בית דין קען איך גיין בלאזן. פרעג איך דיר רב הונא, וואס קומסטו מיר זאגן אז מ'האט געמאכט דא א שפעציעלע תקנה, ס'מוז זיין אויפן צייט ווען בית דין זיצט, ווען דא זעה איך קלאר איש וביתו מיינט נישט זיין פרוי נאר ס'מיינט ביי זיך אין שטוב, א צייט? איך קען מאכן וואס איך וויל, איך קען עס מאכן ווען איך וויל. אויב אזוי איז דאך ווייטער שווער רב הונא, דו ביסט מיר קומען זאגן ס'דא א צייט, דא זעה איך נישט קיין שום מושג פון א צייט. זאגט די גמרא לא, לעולם בזמן בית דין. ניין, זאלסטו וויסן, מען מיינט טאקע יא א צייט. גייסט מיר פרעגן א קשיא פון דא, קען דיר זאגן ניין, טאקע דו קענסט עס מאכן ביי דיך אינדערהיים, אבער ס'מוז זיין אויף א צייט וואס בית דין זיצט, טאקע אזוי ווי רב הונא האט געזאגט, און מיט דעם מוזטו געדענקן און אכטונג געבן. מתיב רב ששת, פרעגט רב ששת, איך וועל דיר פרעגן פון א צווייטן פלאץ. איך קומט רב הונא און ער זאגט מיר ס'מוז זיין בזמן בית דין, איך וועל דיר פרעגן א שאלה. שווה היובל לראש השנה לתקיעה ולברכות. אזוי האבן שוין פריער דערמאנט, יובל מיט ראש השנה זענען זייער ענליך. אזוי ווי ראש השנה זאג איך מלכיות, זכרונות ושופרות, אויף יובל, יום כיפור זאג איך די זעלבע זאך. די זעלבע זאך מיטן שופר, די סארט שופר וואס איך האב גענוצט, די זעלבע זאך טו איך דעמאלס אויכעט. אבער ס'דא א חילוק, אלא שביובל תוקעין בין בבית דין שקידשו בו את החודש, ווי לאמיר זאגן דאס מיינט סתם א גרויסע בית דין, הגם ביי בית דין קידוש החודש האט מען קען מאכן יעדע בית דין, אבער נארמאל די גרויסע בית דין סנהדרין פון 71 זיי האבן געמאכט דעם קידוש החודש, און בין בבית דין שלא קידשו בו את החודש, קענסטו אויך גיין בלאזן אויף א קלענערע בית דין, ס'מוז נישט זיין די גאר גרויסע בית דין. און נאך א זאך, וכל יחיד ויחיד חייב לתקוע. יעדע יחיד האט א מצוה און ער האט א חיוב ער זאל גיין בלאזן אויף יום כיפור וואס פאלט, יובל וואס פאלט אויף יום כיפור, יום כיפור וואס פאלט אויף יובל. ובראש השנה לא היו תוקעין אלא בבית דין שקידשו בו את החודש, לגבי ראש השנה ווען ס'איז דא א חיוב צו בלאזן איז נאר בבית דין שקידשו בו את החודש, די גרויסע סנהדרין, ואין כל יחיד ויחיד חייב לתקוע, נישט יעדער האט א חיוב, נישט יעדער איינער מוז דא גיין בלאזן. לאמיר דא פארשטיין א מינוט וואס טוט זיך דא. זאגט ער אזוי, מאי אין יח אין כל יחיד ויחיד חייב לתקוע? וואס קומסטו מיר דא זאגן אז ראש השנה איז אין כל יחיד ויחיד חייב לתקוע? פון וואס רעדט מען דא? אילימא ווילסטו מיר זאגן פשוט דביובל תוקעין יחידין, אז אויף יובל דעמאלס האט א יחיד יא א חיוב צו בלאזן, מה שאין כן בראש השנה וואס פאלט אויף שבת אין תוקעין יחידין, ראש השנה וואס פאלט אויף שבת איז נישט דא קיין חיוב אויף יחידים, דאס איז די חילוק. יובל, יום כיפור, דארף יעדע יחיד בלאזן, מה שאין כן ראש השנה וואס פאלט אויף שבת דארף נישט יעדע יחיד, אפשר דאס מיינט טאקע די חילוק, אוודאי מען רעדט נישט דא די חילוק לגבי וועלכע בית דין, אבער די חיוב אויפן יחיד, אפשר ווילסטו מיר זאגן דאס איז טאקע וואס די ברייתא וויל מיר זאגן, יובל האט יעדער א חיוב, מה שאין כן ראש השנה איז נישט דא א חיוב פאר יעדעם איינעם, און אוודאי רעדט מען דא פון א ראש השנה וואס געפאלט אויף שבת. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס קען דאך נישט זיין, פארוואס אונז שוין פריער דערמאנט, והא כי אתא רב יצחק בר יוסף אמר כי הוה מסיים שליחא דציבורא תקיעתא ביבנה, ווען מען האט געענדיגט די תקיעות פון ראש השנה אויף יבנה, לא שמע איניש קל עיניה מקול תקיעה דיחידאה, זעה איך דאך קלאר אז אין יבנה, די יחידים וואס איז געפאלן אויף שבת ראש השנה, האבן יחידים געבלאזן, און אויף אזוי ווייט אז מען האט זיך געקענט קוים הערן. אלעס וואס די אויער האט געהערט איז נאר געווען דעם קול השופר. איז זעהסטו דאך קלאר אז ראש השנה וואס פאלט אויף שבת אוודאי האט מען יא געבלאזן. איז קען מען נישט זאגן דאס וויל מיר די ברייתא זאגן, זאלסטו וויסן יום כיפור יחיד דארף יא בלאזן, ראש השנה ניין די יחיד דארף נישט בלאזן. אוודאי די יחיד דארף יא בלאזן. אזוי דו זעהסט רבי יצחק וואס ער האט איבערגעזאגט די מימרא וואס איז געשעהן אין יבנה. אלא לאו, נאר וואס מוז מען אויסטייטשן אביסל אנדערש. דאילו ביובל תוקעין בין בזמן בית דין בין שלא בזמן בית דין. די יחיד האט א חיוב צו בלאזן און די צייט גייט מיר נישט אן, סיי בזמן בית דין סיי שלא בזמן בית דין, ובראש השנה בזמן בית דין אין שלא בזמן בית דין לא. אבער מה שאין כן ראש השנה, דא בין איך מקפיד אויפן צייט. בזמן בית דין, דעמאלס בלאזט ער, שלא בזמן בית דין לא. און קתני מיהת, און אבער למעשה זעה איך דאך פון דא, ביובל אויף יובל האט מען געזאגט איז בין בזמן בית דין בין שלא בזמן בית דין. און אויב אזוי איז דאך א קשיא אויף רב הונא. דו רב הונא האסט מיר געוואלט זאגן, הגם די תורה זאגט מיר ביום הכפורים תעבירו שופר בכל ארצכם, האסטו מיר געזאגט יא טאקע יחיד דארף בלאזן אויף יום כיפור, אבער ס'מוז זיין בזמן בית דין, ס'מוז זיין די צייט וואס בית דין זיצט. דא זעה איך ניין. די חילוק צווישן יובל מיט ראש השנה איז, יובל בין איך נישט מקפיד אויפן צייט, און ראש השנה בין איך יא מקפיד אויפן צייט. און אויב אזוי לכאו' דאס א קשיא אויף רב הונא. ווי קומסטו מיר רב הונא זאגן אז יום כיפור בין איך מקפיד אויפן צייט, ווען דא קלאר זעה איך ניין איך דארף נישט מקפיד זיין אויפן צייט. די איינציגסטע מאל איך דארף יא מקפיד זיין אויפן צייט איז ראש השנה אבער נישט יום כיפור. זאגט די גמרא לא. לעולם בזמן בית דין. נישט דאס איז געווען די חילוק. לעולם בזמן בית דין. אוודאי יום כיפור דארף איך אכטונג געבן ווען דו גייסט בלאזן, דו יחיד דו האסט א חיוב צו בלאזן, אבער ס'מוז זיין בזמן בית דין. והכי קתני און דאס איז אבער די חילוק. איך מוז דאך למעשה האבן א חילוק צווישן יום כיפור מיט ראש השנה, ווייל דו זעסט דאך די ברייתא מאכט מיר א חילוק. און וואס איז די חילוק? והכי קתני, ביובל בזמן בית דין תוקעין, בין בפני בית דין בין שלא בפני בית דין. יובל, איך מוז גיין אויפן צייט? אוודאי מוז איך גיין אויפן צייט, אזוי ווי רב הונא האט געזאגט, ס'מוז זיין בפני בזמן בית דין. נאר בזמן בית דין ווי? דא גייט מיר שוין נישט אן. קענסט עס מאכן אינדערהיים, קענסט עס מאכן ביי בית דין, ווילאנג דו מאכסט עס אויפן צייט, דעמאלס קלאפט אלעס. מה שאין כן בראש השנה תוקעין בזמן בית דין, ובפני בית דין. ווייטער די צייט מוז שטימען, אבער חוץ דעם מוז עס אויך זיין בפני בית דין, דו מוזט קומען צו בית דין, דארטן מוזטו בלאזן. און דאס איז מיר טאקע דער חילוק. און אויב אזוי שטימט עס ווייטער זייער גוט מיט רב הונא. אזוי ווי רב הונא האט שוין פריער געזאגט אז ס'מוז שטימען מיטן צייט, און דאס איז אמת, סיי יובל, סיי ראש השנה, די צייט מוז שטימען. ווען איך גיי בלאזן מוז איך מוז איך גיין בלאזן אויפן צייט וואס בית דין זיצט. נאר איין חילוק איז יא דא. ביי יובל קענסטו עס מאכן ווי דו ווילסט, סיי אין בית דין און סיי ביי דיך אינדערהיים. מה שאין כן בראש השנה, דא מוזטו זיין ביי דיך, דו קענסט נישט זיין ביי דיך, ניין, דו מוזט גיין צו בית דין דארט מוזטו בלאזן. איתמר נמי, אמר רב חייא בר גמדא אמר רבי יוסי בן שאול, אמר רבי אין תוקעין אלא כל זמן שבית דין יושבין. ווי רש"י זאגט ס'גייט אויף יום כיפור, ווי תוס' זאגט עס גייט אויך אויף ראש השנה וואס פאלט אויף שבת, אין תוקעין אלא כל זמן שבית דין יושבין. ווען איז די צייט צו בלאזן? דאס איז די צייט וואס בית דין זיצט. יעצט האב איך א חילוק צווישן יום כיפור מיט ראש השנה. יום כיפור קענסטו גיין בלאזן ווי דו ווילסט, מה שאין כן ראש השנה מוזטו גיין בלאזן אין בית דין. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט מיט רב הונא. דאס איז טאקע וואס רב הונא זאגט. זאלסטו וויסן איך זאג טאקע אז ס'מוז זיין בזמן בית דין, ווי לאנג בית דין זיצט. און דאס איז וואס דאס איז טאקע די לשון וואס רב הונא זאגט. אמר רב הונא ואם בית דין, וואס מיינט ואם בית דין? בזמן ווען די בית דין זיצט. בעי רב זירא, פרעגט רב זירא זיין שאלה, ננערו לעמוד ולא עמדו מאי? אזוי האט מען שוין פריער דערמאנט, בית דין זיצט ביז חצות, ביז מיט די זעקסטע שעה. די שאלה איז יעצט, דו זאגסט מיך מוז בלאזן אויפן צייט וואס בית דין זיצט. וואס איז אויב זיי שטעלן זיך אויף? ס'איז די צייט איז אריבערגעגאנגען, זיי שטעלן זיך שוין אויף, אבער למעשה איז די בית דין נאך דא. וואס איז יעצט די הלכה? בית דין יושבין בעינן והא איכא, או דילמא זמן בית דין בעינן וליכא. פון איין זייט די בית דין זיי זענען נאך דא, זיי זיי זיצן נאך, זיי האבן זיך צוגעגרייט אויפצושטעלן, נאכנישט זענען נישט געשטאנען, זיי גרייטן זיך צו, זיי ענדיגן זייער טאג יעצט, חצות איז אנגעקומען, זאג איך למעשה זיצט ער נאך, און פאר דעם קען איך ווייטער בלאזן, או דילמא, ניין, זמן בית דין בעינן, איך מוז האבן די צייט, צייט איז אריבערגעגאנגען, ס'איז שוין געווארן חצות, אויב אזוי, דאס איז מיין שאלה, קען איך יעצט גיין בלאזן צו נישט? אויף דעם זאגט די גמרא תיקו, מיר זעען, תשבי יתרץ. איז געשטאנען די משנה ועוד זאת היתה ירושלים יתירה על יבנה. האט מען געזאגט אז וואס, ירושלים האט נאך א חילוק צו יבנה, ירושלים עפעקט די שטעט ארום און ארום, מה שאין כן יבנה נישט, און די לשון פון די משנה איז שכל עיר שהיא רואה ושומעת וקרובה ויכולה לבוא תוקעין, מה שאין כן ביבנה לא היו תוקעין אלא בבית דין בלבד. זאגט די גמרא, רואה, ווען איך זאג דיר די ווארט רואה דארפסטו עס קענען זען, פרט ליושבת בנחל, דו זיצט טיף אונטן אין א נחל, דו קענסט הערן, אבער דו קענסט נישט זען, האסט נישט א דין ווי ירושלים. שומעת, דו מוזט קענען הערן, פרט ליושבת בראש ההר, דו קענסט טאקע זען, אבער זיך קען נישט הערן, ווייטער, וועסט נישט נכלל צו ירושלים. קרובו, פרט ליושבת חוץ לתחום, אז דו ביסט חוץ לתחום, אפילו דו קענסט זען, דו קענסט הערן, אבער דו זעצט ביסט חוץ לתחום, דו קענסט נישט אנקומען דארטן, אויב אזוי ווייטער האסט נישט קיין אפעקט, דו האסט נישט קיין דין ירושלים. ויכולה לבוא, פרט למפסיג לה נהרא, אז איך האב עפעס א וואסער וואס שטערט מיך, דו ביסט נאנט, דו קענסט הערן, דו קענסט זען, אבער כדי אנצוקומען דארף איך קומען אויף א וועג וואס איך דארף אדורך גיין א וואסער, א וועג וואס איך קען נישט אנקומען יעצט, זאלסטו וויסן דו האסט ווייטער נישט קיין דין ירושלים, און דו קענסט נישט גיין בלאזן דארטן פאר אזא שבת. זאגט די הייליגע משנה, מען האט שוין גערעדט פריער פון א תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי, ברענגט די משנה נאך צוויי זאכן, בראשונה היה הלולב ניטל במקדש שבעה, אין בית המקדש פלעגט מען שאקלן לולב אלע זיבן טעג, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ושמחתם לפני ה' אלוקיכם שבעת ימים, ובמדינה, יום אחד, מה שאין כן במדינה נישט אין בית המקדש, איז נאר איין טאג, ווי ס'שטייט אין פסוק, ולקחתם לכם ביום הראשון. משחרב בית המקדש, בית המקדש איז חרוב געווארן. ווייטער, התקין רבי יוחנן בן זכאי, קומט רבי יוחנן בן זכאי און ער מאכט א תקנה, שיהא לולב ניטל במדינה שבעה, אזוי ווי אין בית המקדש האט מען גענומען דעם לולב און מען האט עס געשאקלט אלע זיבן טעג, איז במדינה אויך דארף מען שאקלן אלע זיבן טעג, זכר למקדש. נאך א תקנה האט ער געמאכט, ושיהא יום הניף כולו אסור. אזוי ווי מיר ווייסן איז דא א איסור צו עסן חדש, די נייע תבואה וואס וואקסט טאר מען נישט עסן ביז מען האט געברענגט דעם קרבן עומר. איז נארמאל האט די גמרא האט פארשטאנען ביז יעצט אז די גאנצן טאג איז געקומען רבי יוחנן בן זכאי געזאגט ס'איז נישט דא קיין בית המקדש, ווען ס'איז געווען א בית המקדש די מינוט וואס מ'האט מקריב געווען דעם קרבן עומר דעמאלטס האסטו געקענט עסן פון די נייע תבואה, נישט דא קיין בית המקדש זאלסטו ווארטן דעם גאנצן טאג ט"ז ניסן, א גאנצן טאג, די טאג גייט ארויס, דעמאלס מעגסטו עסן פון די נייע תבואה. זאגט די גמרא, ומנלן דעבדינן זכר למקדש. איין מינוט, דו קומסט מיר דא זאגן, זכר למקדש, שאקל איך לולב, זכר למקדש, דארף איך מאכן אנדערע זאכן, ווי ווייס איך בכלל ס'איז דא אזא מושג? זאגט ער דאמר קרא, כי אעלה ארוכה לך, דער אייבערשטער זאגט, איך וועל דיר טרעפן עפעס א רפואה, וממכותיך ארפאך, איך וועל דיך אויסהיילן פון דיינע מכות, נאום השם, כי נדחי קראו לך, די אלע פעלקער רופן דיך א נדחה, אבער ציון היא, דורש אין לה. איז פון דעם סוף פונעם פסוק, דורש אין לה, מכלל דבעי דרישה. אז באמת, איך דארף האבן דרישה, איך דארף האבן אזא זאך אז איך זאל מיר דערמאנען, איך זאל מיך בענקען, איז פאר דעם קומט רבי יוחנן בן זכאי, און ער גייט דא מתקן זיין זאכן, זכר למקדש, מען זאל זיך בענקען און זאגן, דערמאנען, אה, קוק וואס אונז האבן יעצט נישט, קוק וואס פעלט אונז. ושיהא יום הנף כולו אסור, פרעגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס טאקע? פארוואס זאגסטו מיר יעצט קומט מאכן א נייע תקנה, אז זאלסטו וויסן, גאנצן טאג ט"ז ניסן, בעצם ווען ס'איז געווען א בית המקדש האב איך געקענט עסן די מינוט ס'איז געווען א עומר, און בעצם אז ס'איז נישט דא קיין קרבן עומר, בעצם וואלט איך געדארפט קענען עסן גלייך פון אינדערפרי, אבער קומט ער מאכן א תקנה? ניין, זאלסט וויסן א גאנצן טאג איז אסור. מאי טעמא? ווייל מהרה יבנה בית המקדש, ויאמרו, מענטשן וועלן זאגן, געדענקסט אשתקד מי לא האכלנו בהאי המזרח? פאריגע יאר איז נישט געווען קיין בית המקדש, נישט געווען קיין קרבן עומר, די מנחת עומר נישט געווען, אויב אזוי האבן גלייך אינדערפרי האט מען געגעסן, אבער עכשיו נמי ניכול, יעצט וואס איז דא א בית המקדש, וואס איז די יאר אנדערש פון פאריגע יאר? ולא ידעי זיי וועלן נישט כאפן, דאשתקד לא הוה עומר, די פריערדיגע יאר וואס איז נישט געווען קיין עומר, האי מזרח היתר, די מינוט וואס איז געווארן לעכטיג אינדערפרי, דעמאלטס איז עס געווארן מותר צו עסן חדש. מה שאין כן השתא דאיכא עומר, עומר מתיר. פארדעם וויבאלד מען וועט צוקומען צו א טעות, איז קומען רבי יוחנן בן זכאי געזאגט איין מינוט, אז איך וועל דא לאזן יעדעם איינעם עסן גלייך פון אינדערפרי, די יאר וואס ס'וועט זיין א בית המקדש, עט אויסקומען א מורא'דיגע מכשול, מען וועט זיך דערמאנען פון די פריערדיגע יאר יעדער האט דאך געגעסן פון אינדערפרי, און יעצט, איך קען נישט געדענקען מען דארף ווארטן ביזן קרבן עומר, איז פארדעם האט ער געמאכט א תקנה, שיהא יום הנף כולו אסור, די גאנצע ט"ז ניסן איז אסור. פרעג די גמרא איין מינוט, דו קומסט מיר זאגן וועגן דעם מאכט ער עפעס א תקנה? לאמיר דא אויס'חשבונ'ען, לאמיר דא פארשטיין. דמיבני אימת, ווען האט מען זיך אויפגעבויט די בית המקדש? אילימא דאיבני בשיתסר, אויב ס'זאגסטו אז ס'איז געווארן אויפגעבויט בשיתסר אויפן זעכצנטן, הרי היה מזרח, היתר, די מינוט וואס היה מזרח, אז אויפן זעכצנטן פון ניסן, דעמאלטס ווערט אויפגעבויט די בית המקדש, אויב איז היינט אינדערפרי איז שוין אויפגעקומען די עלות, היינט אינדערפרי איז שוין געווען מותר, ווייל היינט אינדערפרי נאך נישט געווען קיין מושג, נאך נישט געווען קיין possibility בכלל צו ברענגען א קרבן עומר, אויב איז היינט אינדערפרי איז דאך שוין געווען מותר. אלא מוז מען זאגן דאיבני בחמיסר, נאר וואס מוזטו מיר זאגן, בחמיסר, אויפן פופצנטן דעמאלס איז געווארן געבוירן די בית המקדש. אויב אזוי פרעג איך דיר, מחצות היום ולהלן לישתרי, אזוי ווי מיר ווייסן דהא תנן, הרחקות מותרים מחצות היום ולהלן, לפי שאין בית דין מתעסלין בו. וואס קומסטו מיר רבי יוחנן בן זכאי מאכן א תקנה, איך האב א גאנצן טאג וואס איז אסור? אויב האסטו מורא, און זאגסט מיר לאמיר זאגן אויפן פופצנטע האט מען אויפגעבויט די בית המקדש, אויב אזוי קען איך דאך אויפן זעכצנטע ברענגען דעם קרבן עומר. און איך ווייס דאך אז בית דין, בית המקדש, מ'האט געמאכט זיכער אז ביז חצות האט מען שוין געהאט געברענגט דעם קרבן עומר. און פאר דעם האט מען אייביג געזאגט די אלע פרעמדע מענטשן וואס וואוינען פון דערווייטענס, פון חצות האסטו געקענט עסן ווייל דעמאלס ווייסטו מ'האט שוין געהאט געברענגט דעם קרבן עומר. אויב אזוי וואס קומט רבי יוחנן בן זכאי זאגן די גאנצן טאג איז אסור? okay ביז חצות קען ער מאכן א תקנה זאל נישט זיין די נעקסטע יאר א פראבלעם ווייל מ'וועט זיך דערמאנען פון די פריערדיגע יאר. אבער א גאנצן טאג זאל זיין אסור? מהיכי תיתי? זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, נאר וואס לא נצרכא דאיבני בחמיסר סמוך לשקיעת החמה. ניין ניין ניין, וואס וועט זיין איז די בית המקדש וועט ווערן אויפגעשטעלט אויפן פופצנטע, אבער ממש סמוך לשקיעת החמה, אי נמי דאיבני בלילה, אדער ניין, ממש ביינאכט. איז וויבאלד איך האב יעצט א פראבלעם, עס קומט דאך נאכט, איך וועל נישט האבן גענוג צייט צו ברענגען די קרבן עומר ביז צו חצות, ס'וועט זיך אריינשלעפן אויפן זעכצנטע ערגעץ דורכן טאג, איז דעמאלס וועט זיין א חורבן, ווייל מענטשן וועלן זאגן איין מינוט, לעצטע יאר האט מען געגעסן א גאנצן טאג, אדער מען געגעסן ביז פון חצות און ווייטער, און די יאר וועט מען אויך עסן, מען וועט נישט כאפן יעצט איז דא א בית המקדש, און היינט דארף מען ברענגען די קרבן עומר, און ס'קען זיין אבער די קרבן עומר וועט מען ברענגען ערגעץ דורכן טאג, פאר דעם זאגט רבי יוחנן בן זכאי, לאמיר מאכן א תקנה דא, א גאנצן טאג איז אסור, פארוואס א גאנצן טאג? ווייל אפילו ס'וועט זיין אז מען וועט אויפבויען די בית המקדש, און מען וועט נישט האבן גענוג צייט, און ערגעץ אויפן זעכצן וועט מען ברענגען דעם קרבן, כאטשיג עט נישט צוקומען קיין טעות, עט נישט קומען קיין מכשול, ווייל יעדער איינער וועט געדענקען, לעצט יאר האט מען אויך נישט געגעסן, איז די יאר וועט מען אויך נישט עסן, און קיין מכשול עט נישט אויסגעקומען דערפון. אמר רב נחמן בר יצחק אמר רבי יוחנן בן זכאי, אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן יצחק, רבי יוחנן בן זכאי, בשיטת רבי יהודה אמרו. דו האסט מיר געוואלט זאגן דאס איז אלעס א תקנה וואס רבי יוחנן בן זכאי האט געזאגט, פשוט זאל נישט אויסקומען א טעות, זאגט רבי נחמן יצחק ניין ניין ניין, פארוואס אסר'ט ער א גאנצן טאג, איז ווייל בשיטת רבי יהודה אמרו, ווייל ער האלט אזוי ווי רבי יהודה, דאמר עד עצם היום הזה, עד עיצומו של יום וקסבר עד ועד בכלל. די טאג איז אסור, ועד ועד בכלל, מדאורייתא איז בעצם אסור א גאנצן טאג. נישט ביז באמת מדאורייתא איז אסור ביזן עלות. באמת מדאורייתא איז אסור א גאנצן טאג. נאר אויב האב איך א קרבן עומר, די קרבן עומר מתיר, אין די מינוט וואס איך האב געברענגט דעם קרבן עומר, קען איך שוין עסן די נייע תבואה. אבער בעצם מדאורייתא איז אסור א גאנצן טאג. און פאר דעם זאגט ער, איך וויל מאכן א נייע תקנה. מדאורייתא איז אסור א גאנצן טאג, לאמיר מאכן דא א תקנה אז טאקע יעצט נישט דא קיין בית המקדש, מען קען נישט ברענגען דעם קרבן עומר, א גאנצן טאג איז אסור צו עסן פון די נייע תבואה. און אויף דעם פרעגט די גמרא מי סבר לה כוותיה, איז דאס טאקע אמת? קען ער טאקע האלטן רבי יוחנן בן זכאי, ער האלט טאקע ווי רבי יהודה? דאס הייסט ער האלט ס'איז באמת א דאורייתא, והא מיפלג פליג עליה, ער האלט דאך אז קריגן זיי זיך. דתנן משחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי שיהא יום הפקר לא אסור. אמר רבי יהודה, רבי יהודה וואס איז געוואוינט אסאך געלעבט אסאך שפעטער זאגט אויף דעם רבי יוחנן בן זכאי והלא מן התורה הוא אסור, דכתיב עד עצם היום הזה. וואס קומט ער מיר דא מאכן א תקנה, דאס איז נישט זיינס א חידוש, מן התורה איז עס אסור. זעה איך דאך דא אז זיי שטימען נישט צוזאמען. וויאזוי קענסטו ר' נחמן בר יצחק מיר קומען זאגן אז די גאנצע רבי יוחנן בן זכאי גייט בשיטת רבי יהודה אז בעצם מדאורייתא איז עס אסור א גאנצן טאג און נישט נאר ביז צום עלות ווייל איך זאג עד ועד בכלל און נישט פארקערט? דא זעה איך דאך אז זיי קריגן זיך. זאגט די גמרא ניין, התם רבי יהודה היא דקא טעי, דארטן איז רבי יהודה וואס מאכט דארטן א טעות. איהו סבר רבי יוחנן בן זכאי מדרבנן קאמר. ער האט געמיינט אז רבי יוחנן בן זכאי קומט מיט א אייגענע שיטה. איז פאר דעם פרעגט ער אים איין מינוט, וואס הייסט דו קומסט א אייגענע שיטה? מדאורייתא איז עס אסור. אבער דאס איז געווען די טעות וואס רבי יהודה האט געטון. ולא היא. זאלסטו וויסן באמת איז נישט אזוי. זאלסטו וויסן באמת מדאורייתא קאמר. באמת האלט אז מדאורייתא איז עס אסור. און פאר דעם זאלסטו וויסן שטימט עס זייער גוט. ווען רבי יוחנן בן זכאי קומט מיט א תקנה, זאלסטו וויסן א גאנצן טאג איז אסור, האט עס גארנישט צו טון מיט מהרה יבנה בית המקדש, ער האט פשוט געהאלטן אז עד ועד בכלל, און אויב ס'נישט דא קיין קרבן עומר איז א גאנצן טאג דא א איסור צו גיין עסן נייע תבואה. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסט מיר דאס יעצט אז רבי יוחנן בן זכאי קומט נישט אויפברענגען א נייע זאך, נאר ער גייט מיטן שיטה אז עד ועד בכלל, און פאר דעם בעצם איז עס אסור, אחוץ אז איך האב א קרבן עומר, אבער יעצט וואס די בית המקדש איז חרוב געווארן האב איך נישט קיין קרבן עומר, אויב אזוי זאגסטו מיר זאלסטו וויסן אז עס איז א גאנצן טאג אסור, אבער די לשון שטימט נישט, והא התקין קתני, איז פשט אז ער האט דאך מתקן געווען עפעס אזאנס א חידוש. אויף דעם זאגט די גמרא ניין מאי התקין דרש והתקין, נישט זיינס א חידוש, נאר דרש והתקין איז געגאנגען האט עס צוריק reconfirmed, פשט איז ס'איז געווארן פארגעסן, מ'האט נישט געוואוסט וואס זאל מען טון, איז דרש והתקין האט ער געזאגט ניין, דאס איז דאס איז די הלכה, די הלכה איז נישט א זכר למקדש, די הלכה איז דו מוזט ווארטן א גאנצן טאג, אז איך האב א בית המקדש, כ'קען ברענגען א קרבן עומר, ברענגסט דעם קרבן עומר דעמאלטס איז טאקע פיין קענסט עסן די נייע תבואה. יעצט וואס מיר האבן נישט קיין קרבן עומר, די בית המקדש איז חרוב געווארן, קומט רבי יוחנן בן זכאי התקין ודרש, דרש והתקין, ער זאגט, רבותי זאלסטו וויסן ס'איז אסור. פארוואס איז אסור? נישט מיינס א חידוש, נישט מיינס א תקנה, נאר מדאורייתא איז עס אסור, וויבאלד אונז האבן נישט קיין קרבן און אונז קענען נישט מתיר זיין פארדעם.